Kāti, kua tukuna e Ngāti Toa me Te Papa Atawhai te kiwi tino mokomokorea o te ao whānui katoa ki runga i te moutere o Mana kia ora tonu ai tōna momo. I whānau mai te pīpī Rowi nei i te tauihu o te waka o Māui, ā, tērā pea koia te oranga e kore ai e korehāhā tōna momo. Anei rā a Peata Melbourne. He rōwi, te tuatahi o tēnei momo kiwi ki te whānau mai i roto i ngā here tangata. He whakapapa tō tēnei manu, he whakapapa mai ngā atua, mai Tānenui, tae noa ki ēnei manu, tae noa hoki ki a mātou. He kiwi tōtoto rawa, ā, kua wetekina ki te motu o Mana e Te Papa Atawhai me Ngāti Toa. Raro iho te 300 ēnei kiwi e ora ana i tēnei rā. I kitea te roi i te hauāuru i te tau 2003. I taua wā e 200 noa iho e ora ana. Ehara hoki i te manu haumako. Nō reira i hopukina he tokorua ki roto i ngā here tangata me te tūmanako he pēpi ka whānau mai. Our ambition is to get a secure second population of rowi Kiwi beyond just the group on Okarito on the west coast. Ehara hoki i te hononga ngāwari. 75,000 tāra te nui o te pūtea hai tautoko i tēnei kaupapa. Tāpiri ki tēnā ko te utu mō te kurupēhi ki rea. Heoi, ko te mea nui, kua tutuki pai te hiahia a wēnei kaitiaki. Our aim is by 2018 to have been able to lift these numbers that are down to just 80 pair up to 800. That would able us to be able to put hand on heart and say, yep, the rowi kiwi is going to be around for our grandkids. Tino miharo tērā i te mea ko te tūmanako me te, me te moemoea ka kaha hoki rātou me ēnei kiwi e noho nei ki, ki tēnei moutere, ā, te, te whānau, whānau, ā, a Pēpi anō. Hei tērā tau ka whakahokia mai te moutere o Mana ki te iwi o Ngāti Toa i raro i wā rātou whakatauna kerēme. Mā reira rātou e taea ai te tiakina rawa i tēnei kiwi kia ora pai ai mō nā rā kai te heke mai. Peata Melbourne, Te Karere.